Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tiu. Chanchin Ṭha Johan bung 10 chang 10. Inruhmang chu inru ding le, sukhlum ding le, suksie ding naw chun a hung nawh. Kei chu hringna an neina dingin, tam taka an neina dinga hung ka nih. A thutak Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina hnina, ṭawngṭaina la zuk nei ei tih. Lalpa, mi hmangaitu, mi lunginsiettu kan Pa vana mi, vawisun hin i chanchin ṭha thutaka inpawl tlangna kan hang nei nawk ding a na. I zar kan zoa lawm um kan ti, lawmthu kan hril che. Hi YouTube fe thlenga lo ngaituhai popoin malsawmna iemani beka an dawng tlang theina dingin nangin i thu sukhring la, kei khawm i chanchin ṭha puongtu hi mi ṭhangpui dingin ka ngen che a nih. Kan renga hlawk tlangna iemani beka kan nei seng theina dinga i mi ṭhangpuina dit um tak Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Vawisuna Pathien thu a inpawl tlangna ding ei thupui dingin hringna tam tak ti hi ka lungrila um a. Hringna tam tak hang ti chun tam deu ni sien a hawi a, theira ang deu hleka ra turel ti ang deu hlek khawm chu ni sien a hawi viu a. Amiruokchu chu chu ni lovin, kan chin lai khan Mengte ka pu hin hringna pasari a nei a lo ti hlak a, a mi sawisak hlak a. Hringna pasari Mengten an nei chu kan buoi thei khawp el a, ka ruolpan an dawn a, Pu, Mengte hi an naw leh hringna pasari a nei si chun ring tan inla a pakhatna dingin paruk dang la umhai lei chun a la hring zing ding a nih a ta. Naupang ta chawk chu kan lungril popoin kan ngaituo a, mak kan ti a nih. Ka pu khawm chun innui ṭui pumin, paruk danghai lei chun la dam a ta, lan thuk zing naw nim, lu um ta naw sien la khawm a ta. Kan awi em em hlak a nih. Ana chu lo ni lovin Mengte hi an thi el thei naw ti kha a hril nuomna lem kha lo ni a. Chu ni lei chun a Mengten hringna pasari nei ti ang zawng khan an mi lo hlem hlak a nih. Le chuong ang zawnga hringna tam tak el nei ti a, a tam a tam ti ang zawng chu ni chuong lo a nih. Le hi lai hmuna hin ei Pathien thuin a hril chu Isu Krista, Johan bung 10-na thuin a hril tum tak chu Isu Krista kha beram ruol tekhi thu le berampu ṭha tekhi thu bung 10 Johan khan ei hril tum tak chu ni a. Chu chu lai zinga chun beram kawtkhar a ni zie thu dam kha an hril a. Le ama a luthai chu hmun him a um an tih tiin a lo hril bawk a. Chun a luthai chu zalenna neiin lutin suok an tih tiin a lo hril bawk a nih. Chu el bakah fak le dawn hningin hnarin ṭha takin hmu bawk an tih ti a ni nih. Hi hi lekhabu Johan bung 10 hin a hril tum tak chu dan inchuktirtu Farisaihai, Sadukaihai kha a zuk kam khatna a ni tak a, Isu hin. Mathai bung 23 chang 13-a khan, Nisienlakhawm nangni dan inchuktirtu le Farisai vervekhai in chunga rik, vanram lampui chu mihai in khar pek si a, nangni hlak in lut si naw a, mi a lut dinghai khawm in inluttir phal ngai si naw a, a lo ti a nih. Dan tieng panga khan Farisai le Sadukaihai kha nasa takin an strict a. Chu el bakah Isu kha nasa takin a rawngbawlna kha an tei a, an dit naw a. Chu laia chun Juda mipuihai khan Isu kha thlawp an ta, zui an ta, a Pathien thuhril a rawngbawlna kha mi tam takin lo zuiin lo pawm an ti ti kha an dit naw leiin Isu kha hnawlin a um reng bawk a nih. Chu ni lei chun Isu Krista dit nawna leia Farisaihai le dan inchuktirtuhaiin an mipuihai kha thuhne an tum leia hi hi thil hi Isuin a dawn letna a ni a nih ti hi a thu fepui dan tak chu ni a nih. Awle, eini tieng panga ka ngaituo hlak a. Tulai hin Thlarauvin mal a mi sawm a, hlimnahai dam, revival hai dam chen ei dawng a, ei hlim em em el a nih. Kohran ṭhuoitu ṭhenkhat lem chu fa der lo, hmu pei der lo, an rawngbawlna tieng panga hang en a, ngar taka rawngbawl ni bawk si. Dan tieng panga kher mei taka fepui ruot el pawl hi an um bawk a nih. Chu el baka kohran dan ei zamhai dam khawm hi Pathien Thlarau a zalen theina dinga sukdanglam met tihai khawm hi ei thei ta naw reng reng el a nih. Kohran dan hi ka sawiselna chu a ni chuong nawh. Tu kohran khawm ei zuk ti bikna a ni chuong nawh. Ana chu ei Lalpa Pathien Thlarau hi a zalen tak tak ta naw lei hin, ieng ti ang takin amanih kohran mipuihai hi ningin telna dam khawm hi an nei hlak a nih. Chu ni lei chun hi hi thu hin kohran dan khawm hi a ṭul a ni chun sukzawi sien la. Chu el baka kohran roreltuhai lungril khawm hi a ṭul a ni chun sukinnem sien la ti hi nuomna chin dam hi ka nei a nih. Chu ni lei chun ei dan kengkaw taluo bek bek khawm hi a ṭhatna khawm um tho sien la khawm, a ṭhat nawna hi um ve tho naw ding am a ni aw tihai dam khawm hi a min neitir hlak a nih. Chuleiin chun ei vawisun boruoka ringawt khawm hin Isu hin kohran ṭhuoituhai hi iemani zawng takte hin Lalpa Isu hin a lawm lo thil dam hi ei purfuk pal el ta dim aw ti dam hi hi thu hi ka tiem lai ka ngaituo a nih. Pharisai vervekhai le dan inchuktirtuhai a hang ti danhai dam hi ei hei ngaituo a, vanram chu, vanram lampui chu mihai inkhar pek a hang ti dam hi a pawi bek bek el a nih. Lalpa Thlarauvin ei nun a ṭhuoi a, hlim tak le lawm taka ei hei umhai dam khawm hi, kha kha ei dan a ni naw nih, hieng ang hi ei thaw dan a ni naw nih, ti aw, kohran ṭhuoitu ṭhenkhatin a lo ti dam khawm hi an um am aw ti dam hi ka ngaituo a, bengvarna a ka na ka hang sit a, ka lungril kan len ve hlak a ni chu. Chu ni lei chun Lalpa Isuin a dit dan tak hi ieng am a na ti hi kohran ṭhuoitu le, aw, kohran tieng panga rawngbawltu kei khawm ṭhangsain hienghai hin ei ngaituo hi a va ṭha awm de. Tulaia Pharisaihai le dan inchuktirtuhai hin Juda mipuihai an humhal tum lut lut lei hin Messia an lo hnawl zing el ta dam hi. Ei dan ram humhal tum taluo le ei kohran kalchawi dan humhal tum taluo dam hin Isu Krista Thlarau Thienghlim thilthawna dam hi hnawl pal ei ti ti hi inlau um ka zuk ti a, chu chu ka la zuk ṭawng am vak a nih. A tu pawl kha pawl ka va ti bikna chu ni lem lovin. Chu ni lei chun Isuin anni dan ṭhuoituhai le kohran ṭhuoitu, Juda mipui ṭhuoituhai, inchuktirtuhai Pharisaihai a hang kam khatna hi vawisun hin eini tieng pang khawm hin hang inla lut ve inla, inenna ding a va ṭha awm de. Nangni hlak chu in lut si naw a, a ti tawp el a nih. Hi hi thu ka tiem laia ka lungrila inlang pakhat chu, kohran ṭhuoitu ni bawk si, van chanvo nei ṭhak lo, hnuoi ram kohrana inhnik em em el, Isu Krista le hringna inpaw ṭhak lo, inzawm ṭhak lo hi a lo um ve thei awm de aw ti dam ka ngaituo ni chu ti. Kohran hnatlangahai kim thlupa, inkhawmahai kim thlupa ṭhanga, kohran program hrim hrim inlang nawna reng reng nei lo. Khawvel en dana chu a ṭha a ṭha nih. Ei Pathien khawmin a lawm tho chu ka ring. A san chu ei kohran program hrim hrim ei inzana hi Pathien thu ei inzana a ni ve sa ni ti chu hril lova hmang a um sa, thudik um sa ni. Ana chu hi hi tieng panga ei fe taluo bek bek hin Thlarau hi lo sukchawngpu naw run thei ngai a lo ni sa vel awm de ti hi Khing tieng, khing tienga hang inbuktu khawmin hang ngaiven ṭha hi, hang en ṭha hi a va ṭul awm de. Chu ni lei chun hi laia a laimu tak el, ka lungrila inlang tak el chu Lalpa Pathien rawngbawltu insal bawk si, chatuona hringna nei ṭhak lo hin rawng a lo inbawl thei awm de. Unauhai, hi thil ṭium tak chu ni. Isuin, "Nangni hlakin lut si naw a," a ti tawp el. Vawisun hin Pathien Thlarau nei der lo rawngbawltuhai khawm hi ei bawl thlawn ding chu ni. Ei thaw thlawn ding chu ni. Ṭhahnem ei ngai thlawn ding chu ni. Mi sawl ang angin sawl ve ngei ta. Mi thaw ang angin thaw ve ngei ta. Ana chu vana chanvo ei nei si naw chun a ṭangkai naw ding a nih, unauhai. Mi a lut dinghai khawm in inluttir phal ngai si naw a. Ka ti dan, i ti dan kher khera Pathien ram lut ding, Pathien ram khal ding a ni nawh tina hi taka hin a hrilfie tum tak lai a ṭhang niin ka hriet a. Chu umzie chu mi a lut ding in inluttir phal si naw. Lalpa Pathien Thlarauvin mi a ṭhuoi laklaw lai, mi a them lai, Pathienin mi a pawl lai, i ti dan a lo ni naw a, ka ti dan a lo ni naw ni chun, khanghai kha nang le keiin ei pawm naw thei el chi khawm chu a zuk ni lem chuong le. Chuleiin chun Lalpa Pathien Thlarau hi a zalen nawna chu ei tulai khawvel kohran insawrkar dan, rawngbawltuhaiin rawng ei bawl dan ei hang inen a, ei ti dan khera Pathien ram ei khal a, ei ti dan khera rawng ei bawl a, ei nuom zawng khera rawng ei bawl ti hi Lalpa hin a lo lawm chuong kher naw nih. Chu ni lei chun hi point pathum hi Juda sakhuo ṭhuoitu, Juda kohran ṭhuoituhai Isu Kristan a khakna point hi ei rama rawngbawltu ieng ang am ei lo um ve ding. Chu ni lei chun hieng ang mihai hin Isu Krista hnungzuituhai, Isu Krista-a damna chang tahai an sikbul ve thei a nih. An suksiet ve thei a nih. An inruk hmang ve thei a nih ti hi unau ditak el hai ei hriet a poimaw hle ka ring a nih. Chu ni lei chun ei ram kohran ṭhuoi dan le ei kohran inenkawl dan, ei rawngbawl dan hai dam hi bi ṭha inla nuom a um bek bek el a nih. Kha hma lai khan camp kan nei a, khaw pakhata. Pathien Thlarau malsawmna kan chang, revival kan dawng a ropui khawp el. An kohran upa pa ti dan lo ni ta lo. Hlim hmel deu chun a hung inkhawm hlak a nih. Ana chu a upa nina leia hung inkhawm kha nia. Hnam a nei tlat el. Ti zawng, ti naw zawng a nei tlat el. A buoithlak khawp el. Chungtieng Pathien Thlarau Thienghlim sinthaw ding ei ni nei lo control tum a, ei ti dan a ni naw ni chun mi ṭha dingin ei hmu chuong nawh, vanram kai dingin ei hmu chuong nawh. A poi khawp el, kohran ṭhuoitu kher lo khawm, kohran member lai hai khawm hin ei ti naw chi a ni ni chun ṭha dingin ei ring chuong nawh, piengthar dingin ei ring chuong nawh. Chu chu tak el chu nih. Nangni hlak in lut si naw a, mi a lut dinghai khawm in inluttir phal si nawh. Ka ti dan le i ti dan Pathien ram hi khal thei lo. Isu ti dan kha a poimaw tak el chu. Hieng ang mi ei rama kohran ṭhuoituhai kuo hin mi thlarau ei suksiet a, mi thlarau ei suknur a, an hlimnahai khawm ei suksiet a. Aw Lalpa hmaa lawm tak le hlim taka an um dinghai khawm hi ei suksiet hlak a nih. Chu chu tak el chu Isuin Pharisaihai le dan inchuktirtuhai a hang kawk dan hi, inru hmang, sukhlumtu, suksietu an nih a ti tawp el a nih. Unau, vawisunin ei kohrana hin, i kohran ṭhuoina, annawleh membership i lakna, Lalpa Thlarauvin mi a lo ṭhuoi ve, i suknur a ni chun, Setan mi le sa inruk, Setan mi le sa i ni a, inruk hmang pek, i suksiet pek, i sukhlum pek, ti ve thei dan a um tlat el. Chu ni lei chun Lalpa Thlarau a chawngpu theina ding chun Pathien ti dan ang ang hi ei chang dan le ei khawsak dan ni sien, nuom a um bek bek el a nih. Chuleiin chun hi hi Pharisaihai le dan inchuktirtuhai Lalpa Isun a kawk hi, annihai a kawk ang khan anni chan chauha sie ta naw ngei ding. Eini chan khawm a ni ve thei a nih. Chuleiin chun hi hi thu hi ei hrietfie theina dinga ka dit pek bek dan tak chu, Lalpa Thlarau Thienghlim sinthawna laia nangin thuneina chite khawm i nei nawh. Power iengkhawm chelek thei dan ei nei ṭhak nawh. Lalpa thu a ni tawp el. Chuleiin chun um tawp, en tawp, Pathien Thlarau tak tak sinthawna a Setana inchang tihai dam hi thil ṭium tak el a nih. Chu ni lei chun kan rawngbawlnaa kohran upa pakhat, a kohran memberhai laia mi awi zawng a nei, pawm zawng a nei, ring zawng a nei, ring naw zawng, pawm naw zawng a nei. Kohran ṭhuoitu ni bawk si chun kha kha mawi naw taluo a nih. Chuleiin chun unau ditak elhai, vawisun hin ei ngaituo dinga thil poimaw tak el chu, Lalpa Isun Pharisaihai a kawk hi, anni Pharisaihai chau an ni ta naw. Tuhin kei khawm a mi kawk thei, nang khawm a kawk thei che. Chuleiin chun Lalpa Thlarau hi a zalen theina ding chun Pathienin thuneina insang tak nei raw se ti hi Isu khawmin a nuom dan a nih. Chuong ang mihai chu inru hmang, rukru an nih, sukhlumtu an nih, suksetu an ni bawk a nih. Amiruokchu, kei ruok chu, Isun a hung ti ve thung a nih. Hringna an neina dingin. Unauhai, a ropui bek bek el a nih. Tam taka an neina dingin a ti tawp el a nih. Johan bung 1 chang 4-a chun, amaa chun hringna a um a, chu hringna chu mihriemhai var a nih. Isu Krista hi khawvel entu a ni a. Isu Krista neituhai chu Krista vara leng le chenghai an nih. Krista var inṭawmpuituhai le Krista var zara var vetuhai chu mihai an nuna hin an lawm tlat a nih, an hlim tlat a nih. Chuleiin chun unau ditak elhai, amaa chun hringna a um a, chu hringna chu mihriemhai var a nih ti tawp el. Chu var ropui tak el Krista zara ei chang hi khawvel enna dingin, ama Isu chu khawvel entu a ni ang khan, khawvel enna ding le khawvel thim sukvartu dingin Isu Krista hung ang khan, nang, kei, ei ṭhenumhai elvartu le ei ṭhenumhai sukvartu, chu var rawlawm um taka ei nau le te, ei sung le kuo, ei ṭhenumhai khawm an khawsa ve theina dingin, vawisun hin hi Isu Krista ei hringna hi unauhai hmang ṭangkai dingin vawisun hin ei indit tak zet zet a nih. A dawt nawka chun Rom bung 5 chang 17-a, mi pakhat Isu Krista lei khan hringna chun rorel ngei an tih. A hmasa lem kha var tiin inbukin ei um a. Tu ruok hin chu thilthawtheina Isu Krista hringna inṭawmpuituhai chun rorel dingin Isu Krista rawia rorel dinghai ei nih. Unauhai, chu hringna neituhai chun thuneina ropui tak el nei vetuhai an ni nih ti hi vawisun hin ei hriet a poimaw tak zet zet a nih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, a naupa khat neisun chu a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw, chatuona hringna an nei lemna ding a nih a ti. Isu Krista hringna inṭawmpuituhai chun khawvel hi ama zarin a thuhnuoia pek an ni ta a nih. Krista thuhnuoia pek le Krista thuhnuoia sie, Krista zarin khawvel mihai chu hringna lawmum tak changtuhai an ni tak leiin, chu zara chun Isu hringna inṭawmpuitu ei ni ni leiin, unau dittak elhai, ama Isu ngei chun khawvel ka hne ta. Khawvel hnetu Krista zarin vawisun hin ama hringnaa hring ve ei ni si chun, Isu ngei zarin khawvel hnetu ei ni ve ta a nih. Chuleiin chun unau dittak elhai, lawm a um bek bek el a nih. A thlamuong thlak a nih. A ropui bek bek el a nih. Chu chu chau chun le, tam taka an neina dingin a nih ti. Nakie taka ei hril ang khan hring ṭeu a nih. Ra tam tak, theikung ra anga tam taka ra tur ang kha a ni naw ni taka hril tum tak chu. Iengtin am a na Kolosa bung 2 chang 9 le chang 10-a khan, ama a chun Pathien famkimna tinreng chu taksa neiin a um zing si a ti. Johan bung 1 chang 14-a, thu chu taksain a hung inchang, eini laia hung um ta. Vana Lalpa Pathienin a naupa khat neisun ran thlenga a hung inzaltir khan, ei mihriem nina za a za hung ni vein, chu mihriem famkim a hung ni chu nang le kei nina, ei identity. Suol ni si lovin, Philippi bung 2 chang 5, hi lungril Krista Isua khawma um kha nangnia um raw se. Ama chu Pathien ni zing siin Pathien tluka um zing chu tum lui tlat dinga a ruot naw a ta. Pathien thilthawthei tak ni siin, ana chu mihriem famkimin, ei nina po po hung lain, hmangainain, Isai bung 56 chang 3-a, ama chun ei natnahai phurin, ei lungngainahai khawm a phur ngei a. Khataka ei natna a phur, a hranpa a thuomhnaw phura phur ni lovin, ei nina mi hung lut chila, ei nina famkima mi hung lakna tak el kha, mihriem famkima hung nina tak el kha, ei natna hung phurna a nih. Chu ni lei chun ama inpumkhata mi hung nipuiin, Johan bung 15 chang 16-a, nangnin in mi thlang naw, keiin ka thlang lem cheu a tina ram kha a tlung indik char. Chu ni lei chun Isu ngei el chun mi tirdak um takhai chu ten ṭhak lova hmangai taka ei suol uniform hung hak a. Hla siemtuin ama chu mihriem le Pathien a nih, Lal le Sandamtu ni a fawm a lo ti. Mihriem nina za a za, ka suol a hung phurna ram kha, ama a chun Pathien felna tinreng chu taksa neiin a um zing si a, a ti. Pathien ropui raw se. A dawt nawk ei hei tiem chun ama a chun in famkim ta bawk a, a ti. Chu Pathien famkimna chu nang le kei hin, aw, Krista hringna thar ei hei nei a, chu hringna famkim, Krista Pathien famkimna nei ve phak dinga, vanin a silfen hung hlip a, ran thlenga hung belna a ropuina po po maksan a, a mawinahai a mi hung inhlanna tak el kha hla siemtu bawk chun, a mawina po po sawr kanga a ropuina a mi hung inhlanna tak el kha, a thilthawtheina, a Pathien pathienna, chuonghai po po el chu suong ta lem lova, Pathien famkimna tinreng taksa neia um zing, Krista chun nina famkim za a za. Mi i hek thlak thei ruol ta lo. Chu famkimna tak el chu nang le kei khawm ama chun ei famkim ve ta bawk leiin, chu chu ropui tak zara chun inlalna le thuneina po po Krista zarin ei nei ve vawng an ta, Pathien inpakin um raw se. Chu chu ropui tak zara chun unauhai, thil thaw theina nei ei nih. Ropuia ropui ei ni ta Krista zarin. Chu tak el chu Paulin a hriet chieng a, a hmu fie em em leiin, kei ka ni ta naw, Krista keima a hring lem an ta. A nina thlengpui tawpna cross-a nun thara a hung nunna, Krista'n a silfen mawi tak el a hung inhlanna ram kha Paulin a hriet chieng leiin, ka mihriem hlui chu cross-a sukriral le hemdein a um ta. Chu chu Krista nina famkim chu tuhin ka nei ve ta leiin, ka tlaksamna thu ka hril naw a. A kei chu ieng ang khawmin um lang, lungawi pei ka ching ta si a, a ti tawp el a nih. Tlawm taka um dan ka thiem a, hausa um dan khawm ka thiem bawk a. Thil tinreng le thil po poa tlai le phingṭama um dan, hausa le tlasama um dan thuruk chu ka hriet suok ta. A mi sukhrattu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a ti a nih. Unauhai, chu chu ni tam tak an nei theina dingin a ti tak el hi hringna. Ei ti taka khan hring ṭeu ni lo. A tama tam hringna nei tina chu ni chuong lovin, hi taka Paulin tlawmna nun khawm a nei thu a hril a. Chu tlawmna nun indik tak el chu mihaiin an hmu chun, beiseinain an nun a sukdanglam ve phak a nih. A hmutuhai nun sukdanglam le nun siem thar phak vein Paul hringnuna Krista thilthawtheina um tlat el lei chun mi nun a sukdanglam phak a nih. Hausa um dan a thiem ta a. Unauhai, hausa ṭhenkhat hi chu an chapo ngei ngei, pasi ruol kui an hmu thiem ngai le. Sum an nei a le pasi an hmusit a. An khawsak a chapo a, a lien a. Khanghai kuo khan tu khawm an hne ngai. Amiruokchu Krista hausakna inṭawmpui vetuhai ruok chun Paulin a thiem tak thu le a graduate tak thu a hang puongna a hin mi nun a hne em em hlak a nih. Chu hausakna thuruk, Krista inthawka hausakna thuruk, hringna ditum tak el zara chun mihaiin Paul a hin inchuk ding le nun inhnar um tak an hmu ni leiin, chu chu tak el chu nun thilthawtheina an chang hlak a nih. Thil tinreng le thil popo tlai le phingṭama um dan a thiem ta nih. Unauhai, phingṭam thiem ta pa, dangchar thiem ta pa. Aw, iengkim a chunga tlung sienla khawm tlai tak le nun inhawi tak le nun zangkhai taka um dan thiem ta pa kha hringna bukim, Krista hringna bukim neitu a nih. Chu ni lei chun Isu Krista chun kei ruok chu hringna an neina dingin, tam taka an neina dingin ti hi iengkima Paula chun ama a thil tlung le ama a thil umhai reng reng el kha, a sie zawng khawm ni sienla, a ṭha zawng khawm ni sienla, a thiem vawng thu a puongna nun ram hi tam taka hringna neituhai chu an ni hlak a nih. Vawisunin nang i ni ve tam le, kei ka ni ve tam le, thil intak tak chu ni. Ei tulai khawvel boruok le hin hang kei hmeng ei tih. World economy a tla hnuoi a, tla hnuoi zing mek ta. Fak le dawn ding khawm hi tuhin a bo deu deu, a bo deu deu, dawrhai a ruok zo. Natna hlak chu ram a hung zo deu deu, hung zo deu deu. India ringot khawm hin 30,000 ei hnai an ta, 20,000 chuong an ta. Harsatna hin zuol tieng a pan pei, a pan pei, a pan pei, a pan pei. Chu laia chun Krista cross-a hringna i nei ringawt kha a ni nawh. Kha kha pela khan tam tak el hmang ṭangkai ding a um. Paulin chuonghai popo chu hmang ṭangkai thei a, a ṭam khawmin a ṭam thiem tlat. A khop khawmin a khop thiem tlat. Tlawmna nuna khawm a um thiem tlat. Harsatna khawm a um thiem tlat. Unauhai, chu chu nun chu ei poimaw ni ei ni khawmin. Ei hmasawn, ieng ang am a na ei hmabak, ei hriet naw ni. Bufai man hlak a tam deu deu, a tam deu deu. Kam cherek man ringawt khawm a tam deu deu a nih. Ni khat lai khan dawrte pakhata kuva kan dawn a, zarda 40 an ti ta. A rapthlak a nih. Chuong chu khawvel hi hung sawt pei a ta. COVID-19 boruok hi aw, iengtik am an kieng ding, inkieng loin a sawt pei pha pha ta an leh. Iengtin am ei um thei ding chu? Hieng hunin Krista neituhai hi ei danglam pei ding, ei danglam pei ding hi a lo ni lem a nih. Chuleiin chun unauhai, Paulin ieng thil thil khawm hung tlung sien la, a graduate-na thu a puong ta. Chu chu iem a na a graduate-na san ei hei ti chun, a mi sukhrattu Krista zara chun iengkim ka thaw thei kha. Iengkim thaw theitu ama Krista ei hringna bulpui zara iengkim lo adjust ve theitu hringna chu, hringna ditum tak, hringna tam tak Krista zarin Paulin a nei ve tak thu a puong a nih. Unau, nang khawm ieng ang situation khawm lo hmasawn la, lo tuok la, i adjust pei theina kha. Ṭam khawmin adjust thei rawh. Nun tlawmna khawmin adjust thei rawh. Hausakna khawmin adjust thei rawh. Lawmna khawmin adjust thei rawh. Khang popo hmang ṭangkai le hmang thiem theitu kha hringna bukim, Krista-a hringna ditum tak, hringna bukim neituhai hringna tam tak an neina dinga hung ka nih titu hringna inṭawmpuituhai chun ieng huna khawm hin an hmang thei vawng a ni nih. Vawisun hin unau, chu chu lungril chu nang khawmin put la, kei khawmin put ka ta, ei rengin put tlang ei tiu ti hi hringna tam taka hringtuhai mizie dingin dik tak chu ni. A tawpna taka dingin hringna tam tak ti hin multiplying system, multiplying method khawm a ni sa a nih. Paulin iengtin am a na ti Timothe kuoma, thawn hni, bung 2 chang 1-na khan, nang ka nau, Krista Isua lunginsietna umin suknghetin um rawh. Hretu tam takhai laia ka baua thu i hriet kha midanghai inchuktir sawng pei thei dinghai kuoma inkawltir. Hi hi leadership a ni nih. Leadership hi eini a tawp ding a ni naw nih. Chu ruol ruol chun sandamna hi eini chau ta ding a ni naw nih. Nepali pa fan hril ang deu hlekin, a naupa kuoma vanram ropui ding zie thu a hang hrietin a lawm taluo a, rangkachak kawtthler, a khawpuia rapa rapthlak ropuia ropui chu Isu Krista le ro an hang nei tlang, an hang hluo tlang ding chu, Pathien ro an hang hluo tlang ding chu. A naupa biruka, Bawia, tu kuoma khawm hril naw rawh vanram chanchin hi. Ei pa fan ei pumbil vawng ding a nih ti a nih. Unauhai, thil awm tak chu ni. Khawvel ro khawm po unau ei inthat tawp tawp chang a tam a nih. Ro indeizai nei nawhai lem chu an lungril hi na a, an pahai le an buoi, an buoi hlak. Chuong chu ni, khawvel se tak khawm ro buoi nei buoi. Nepali pa fahai an hril, an piengthar kha a awm khawp el in vanram an ni ta a, neia midangin hluo ve nawhai sien ti an naw. Ana chu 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 an Pathien thiltum chu. Isu Krista ei hringna mi siem thar pektu le ei hringna bukim Isu Krista mission a ni naw nih. Ei nei a ni chun mi khawmin an nei ve ding a ti a nih. Ni lei chun hi hringna hi mi tam takin an nei ve sa ding a nih. Pathien ropui raw se. A va ropui lawm lawm de. Chu ni lei chun Paulin Timothe kuoma, hi leadership hi nanga tawp naw raw se. Sem dawk pei rawh. Midang mi ringum, midang inchuktir sawng pei thei ding hi chanchin ṭha lawmum tak el hi mi pe sawng peitu theitu dinga skillful person hai, talented person hai kuoma i pek sawng ding a nih, nanga tawp naw ding a nih. Unauhai, kohran ram bawk ka zuk tawk nawk nuom a nih. Kohran ṭhuoituhai khawm hi, einiin leader chair hi chang ngat ngat ei tum pal a lo ni chun ei indik naw nih. Ei Pathien hi dictatorship hmanga rorel a ni naw nih. A ni naw zie chu iem a na hei ti chun Abraham khawmin Sodom le Gomorrah suksiet ding khan a thu hmang run ni sienla chu voi ruk ṭum ruk tawpin sawn naw nih ei Pathien kha. Ka biek pawp ta sa sa che, Lalpa, mi 50 an um an le, mi fel 45 an um an le, 10 chena Pathienin i ti a ni chun ni raw se, 10 an um a ni chun hlang ka ti ti a nih. Unau dittakhai, ei Pathien hin a ropuina le a sandamna le, aw, chatuona hringna a mi pek hi mi pakhata ding chau a ni nawh. Chuong ang bawk chun kohran rorelna le kohrana lu nina, rawngbawltu nina chanvo, leadership hi mi pakhata um ding, um hlen el ding a ni naw nih. Isu khawm sandamna silfen a mi hlan a, aw, thonawkna ni ropui taka a thonawk hnung khan ama term a over ta a hang ti ngei ti, ngei hriet thiem thei dan ding a nih. A ṭhuoiruoihai kuoma charge an hlan a, chanchin ṭha khawvel pumpuia ram tina puong unla, tiin a tir suok a nih. Unau dittakhai, kohran ṭhuoituhai khawm ni raw se, a bikin nang i ta ding a ni naw, nangin i pumbil ding vawng a ni naw, nangin ro hlua i hluo ding a ni naw nih i chair kha. Chu ni lei chun Paulin hi hi thu hi Timothe kuoma sem suok pei ding, sem suok pei ding a ti. Chu ni lei chun vawisun hin hi hi chatuon hringna Lalpain a mi pek hi mi pakhata tawp ding a ni nawh. Midang tam takhaiin an nei ve sa dinga multiplying method hi hi a ni sa ve a nih. Chu ni lei chun unauhai, khawvelin Krista zara hringna thuruk an nei theina dinga tisa a ni ve a nih ti hi ka zuk bel sa nuom a nih. Chuleiin chun hringna indik tak Krista i nei ta am? I nei ta a ni chun quality ropui tak el Krista zarin chu hringna chu neitu i ni a. Chu ni lei chun Pathien famkimna tinreng taksa puta um zingtu zarin nang khawm hringna famkim nei ta i nih. Hi hringna le ka hringna hi a pupa hringna a ni naw nih. Ieng hun peia khawm ni raw se, ieng situation-a khawm ni raw se, ei hmang inthlak a, ei hmang tap tap thei ding, ṭam hun, tuor hun, beidawng hun hai khawma ieng ang po khawm hung tlung sienla, ei hmang pei thei ding, ei hmang tap tap thei dinga Lalpain a hringna a mi hlan ei nih. Chu ni lei chun tam taka an neina dinga hung ka nih titu Isu Krista hin i lawmna hun chauha hmang ṭhangkai tum naw rawh. I lawm nawna huna khawm, i ṭam huna khawm, aw, i mangang huna khawma Isu Krista hringna a mi pek hi hmang ṭangkai dingin vawisun hin ei infiel tak zet zet a nih. Unau, chu chu ding chun Lalpan ṭhangpui a ti che a, Lalpan umpui ngei a ti che. Habakuk khawm kha en ro le. Ieng ang situation khawm tuok sienla Isu Krista a sandamna Pathien khan a lawm tawp el a nih. Grep in ra insuo naw sienla, theichang kung khawm par naw sienla khawm, lo infak dingin suo naw sienla khawm, huonga ran ruol lawi naw sienla khawm, a poi ti ṭhak le a sandamna, a hringna bulpui Isu Krista khan a lawm a, khang ang po po harsatna an zawt hai po po vel kha, unau, a hmang thei vawng a, ieng ang situation-a khawm a lawm thei vawng. Chu ni lei chun Kristan hringna a mi pek ruok hi chu hmang ṭangkai thei vawng a nih. Kha hma lai khan kei khawm hotuhai le Pathien ditsakna zarin tuipui ral ka zu tlung ve zawk a. India pawisa chu khutieng hmang thei a ni tiu tiu ta le. Ka thleng a, India pawisa ang tlawm zie chu tam fe ka chawi ku kha tlawm tein an mi thleng pek a, kan zak zak el. Unauhai, vanram ticket, vanram Isu Krista hringna pawisa ropui tak el hi chu ṭama khawm an hmang thei a, khawlai hmuna khawm an hmang thei a, lawmna nia khawm an hmang thei a, foreign-a khawm an hmang thei. Chu chu hringna bukim nang le kei hin Kristan ei nei, a min neitir, a mi pek hai ei ni leiin, khawlai hmun khawm tlung rawh. Thina hmun khawm tlung rawh, lawm tho i tih, Pathien ropui raw se. Ṭamna hmun khawm tlung rawh, hmang thei tho i tih, van sum hringna Kristain a mi pek hi. Chu ni lei chun tam taka an nei theina dingin a nih ka hung hi a ti ni leiin, vawisun hin Lalpa Isu Krista hringna hi quantity el ni lovin, quality ṭha tak el, ropui tak el, inthuk tak el, iengtik huna khawma umzie nei taka hmang ṭangkai thei ding hringna a nih. Chu ding chun vawisun hin khawvela hi hi Isu Krista zara hringna ei chang hin, ei khawvel hin siet tuok sien la khawm i hmang thei vawng a nih. Hi hi sum hi i hmang thei vawng a nih. Chuleiin chun vawisun hin unau thlirtuhai, ka fiel nuom cheu a nih. Lalpan ṭhangpui ti che a, Krista hringna inṭawmpuitu, Krista hringna a hring vetuhai, ieng ang boruok khawm hung tlung sien la, lawm taka inumtir theitu che Krista hringna bukim le hringna ropui tak el hi Lalpain hmang ṭangkai tir pei raw se che ti hi ka ditsakna kan hlan che a nih. Hun sien la ei chana Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.